Por pura pasión amo el amor que me consume, por pasión, por dolor de amar. El objeto siempre es lo de menos. No nos engañemos. La pasión no es el trayecto que nos guía hacia el otro, sino el vuelco sobre uno mismo, el vuelco hacia sí mismo. Por eso la sabiduría es indiferencia, la indiferencia ecuanimidad y la ecuanimidad calma. Por eso, y porque quiero vivir, decido observar en calma la pasión que sacude mi cuerpo y lo consume, en lograr cumplir con esta paradoja empeñado mi existencia. Sin embargo, no me fío de mí. Nada es permanente, menos lo es la palabra. Esto tampoco. No me fío, no te fíes de quien dice, de quien habla, de lo que se dice, de lo que dices, de lo que digo. No me fíes, no te fío. La lucidez es una chispa, un estado de conciencia en las multiplicadas estancias de la conciencia o que hacen conciencia, las estancias que se alargan, se prolongan, se continúan y así se le llama conciencia a aquella continuidad. No me fío. No te fíes de las estancias. Se estrechan, se acortan, se invaden, desaparecen. La lucidez es un instante entre estancias, ventanas en la mónada que, si permanece bajo la luz del foco, se hace estancia también ella y sufre las mismas convulsiones. Sin embargo, lo que intuyo ahora se borrará mañana, luego, ahora, apenas se haga pensamiento, conciencia, estancia. Atrapamos la sensación que invade las entrañas, muy abajo, muy adentro, muy homogénea. La atrapamos y la hacemos eso, sensación. La nombramos, la describimos, la perdemos. Ya no es ella, ya no es eso, ya no es. Aún está allí, pero no es lo que digo, lo es apenas, no es lo que oís, no es eso. No os fiéis, no me fíes, no te fío. De nuevo cae la tarde, mengua la luz. Los colores del otoño vienen del oeste, decía aquel poeta chino. El mundo está en mí, no me apartaré. Acojo los colores, el estío dentro de mi otoño, porque sé que no hay fin, que no habrá término. Todo comienza y termina en mí. Yo soy el infinito proyecto de mí misma. Por encima de mí, me sobrevuelo.